Nokkuð óvænt 4-2 fyrir IPVF í síðasta leik liðsins eftir 9-0 sigur gegn Fylki í fyrstu umferð. Það kom því ekki á óvart að þær byrjuðu leikinn af krafti og eftir þó nokkur góðfæri var það að lokum Agla María Albertsdóttir sem kom heimamönnum yfir með skallamarki eftir rúmlega hálftíma leik. Fleiri eru mörkin ekki í fyrri hálfleik og 1-0 stóð. Snemma í seinni hálfleik fékk Breiðablik svo aukaspyrnu. Agla María tók spyrnuna sem fór í gegnum alla þvöguna og milli fóta Hörpu Jóhannsdóttur í marki Þórs Káa á staðan orðin 2-0 fyrir Breiðablik. Norðankonur voru þó ekki að baki dottnar og 5 mínútum síðar minnkaði Sandra Nabeteme muninn fyrir Norðankonur og 2-1 stóð. Það varði þó ekki lengi því afturliðu 5 mínútur og Tiffany McCarthy gerði þriðja mark heimakvenna og innsiglaði þar með sigurinn. En mörkin eruð ekki fleiri í leiknum og niðurstaðan 3-1 sigur Íslandsmeistarana sem eru nú með 6 stig eftir 3 leiki. Á Oregóvellinum á Hlíðarenda tók Valur á móti Fylki. Eina mark leiksins kom á 24. mínútu þegar Dóra María Lárusdóttir átti fyrirgjöf fyrir markið sem Mist Edvardsdóttir skallaði í netið. Niðurstaðan því 1-0 sigur Vals á heimavelli sem eru nú með 7 stig eftir 3 Sauðarkróki tóku nýliðar Tindastóls á móti IPVF. Það dró til tíðinda eftir hálftíma leik þegar María Dögg Jóhannesdóttir kom boltanum í markið eftir aukaspyrnu og staðan var 1-0 fyrir Tindastól í hálfleik. Á 51. mínútu átti Muriel Tírnens og skot á markið sem Auður Sveinbjörnsdóttir í marki IPVF varði en Hugrún Pálsdóttir fylgdi vel á eftir og tvöfaldaði forystu heimakvenna 2-0. Á 79. mínútu minnkaði Klara Siguradóttir svo muninn fyrir eyjakonur en nær komust þær ekki og 2-1 sigur Tindastóls niðurstaðan. Tindastóll nú með 4 stig eftir 2 leiki en heimakonur jafntefli við Þrótt. Gestirnir leiddu leikinn 2-1 en Amelía Rún Fjellstedt jafnaði fyrir heimamenn og tryggði þeim 1 stig. Lokatölur í Keflavík 2-2. Síðari hálfleikur var það viðureign Selfoss og Stjörnunnar þar sem að Selfyssingar höfðu yfirhöndina allan leikinn og fögnuðu einnig 3-1 sigri.